Salamu alaikum, watsungizi wastamilifu wa Comores Magazine, ripara ushabaha kwa leo, hahuja rije rihadisi na mkombe. Miongoni mwa wakombe wa muji wa Mtsamdu, Madame Zuma, ajiluhala mashuhuri, mashuhuri ha lidzina la Swauti ya Ngizi, bweni Mari Mahamdu, mahe wa wantru pia, wa wana pia walo Mtsamdu vani, shemedjwehe wa wantru pia walo Mtsamdu vani. Vwana swifa zahe zangina karisi zirongoa, rabo ngiya harimwa idini, ritsoregea harimwa lisuala lo. Falakini usiku wa leo, bweni Mari ratsopvendza rihadisi mwashitiki ambiance yaka Mzingaju, mfumontsi yavira. Riviri ta ujoni karaona habari ta epara ukurono hafla iliyo amba iyo, karisi jua rirongoa amba ipangwa maha mingavi au mezi mingavi, fikira ile jajeje, na fikira yakubalishidzia yakiri, utukufu mintsankando mema ya ma artiste bali na maranya ya Mtsamdu na madhwamana, rambi yeri na fikira ile ila havita mwashina. Mweti ya ndziani, hau haraka wala kaka lalihwa. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله سيد صلى الله تعالى عليه وسلم. أما بعد. Ya handa nsimtosa ne hazi ntosa za hishima za Uislamu, nimwambieni mba assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Nibuze nimwambieni mba Mwezi Mungu narunusuru, arihafadhi, arishize, arokowe, arijaalie rike wantru wa mahaba ya kwelu na uvamoja wa kwelu. Basi Comores Magazine, vamoja na ujournaliste anojiwo ne de Nabili. Nswami amba introngo ile kaisi mba idjija, ile kayadjija. Falakini introngo yo andisa moja, ija mbili, vuzi ja ntranu. Vo wanatsa mashababi watsanganyiha vamoja na Monsieur le Maire. Waona mba, wakentsi ta wafikiri wanatsa mashababi wao. Tsi mpaka niwarongoe madzina yao, mana no ndo dala umoja, ando rongoa amba vale umkini wa mtsi mvendze, na muvendza wana pia, rangu walo ndrani ta walo mwendze. Wanatsa mashababi wao wakentsi ta wafikiri ukamba, vani ritsoshinda rifanye ntrini ta ritsanganyise ushababi wa Imtsamdu. Ritsoshinda rifanye ntrini ata ritsanganyise wananya wake vamoja. Ritsoshinda rifanye ntrini ta ritsanganyise wabisi miziki na waimbizi vamoja. Trongo yao ile wakoifanya jafu, ndrongo jafu. Ija itsengelea ihe ya uvamoja, wami vo ilumba mtru wa miziki, tsalinda nalalihwa, tsidjipara kamwe nangia ngomani nzinao, na nkulia ne fikira, mana ile fikira ndjema, ilazimu wazi. Mtsamdu vani ridjidise mba shari tsampwa ntrini, devo karikentsi vamoja. Mana ntrini zi orchestre zini kasitsanganya siku moja zarongoa amba risidiha vamoja. Jaripara, lishuwara liranangia wami mdzade, mana mdzade weitowa shuwara, atowa na fikira. Sija tsongwani karitsojua rarenga rafanya sélection musicale. Ambe tsukiri. Rongo tsi wambe basi nari mzungu e fundi wangu Mriga. Mana ode fundi wangu. Vontsi nkawa mrongo wade fundi wangu eda anfondele onlio Madame Zuma tanaja Sauti ya Ngizi tanaja Jila Dhahabu de Mriga. Vavo na muji walawa walozunguha ma musicien ya orchestre za mbali na mbali, wasitsanganyisa. Waja wadihi, rija rimbi. Be mana yakangia isurwa ile, au ilio na isurwa ile, mana itsozidi isurwa ile, mesuka Mwezi Mungu avendze. Devo ilio mba mfalume wa libavu, Monsieur le Maire, aikubali, ayankulia, aono mba ile ntrongo ndjema. Ewa, meso vwa. Meso ya vavo, ka Mwezi Mungu avendzo, haufumbatu. Na bashasha. Mana meso wasi ma chanteuse wa aswili ma ancien. Ravavo mkini rapara wanne ta watsanu. Jirangadze. Bweni Mari Mahamdu. Sa, uswa hasibu wantru wa Bweni Mari Mahamdu. Bweni Mari Mahamdu. Bweni Mari Maslaha. Bweni Afia Zanfa. Bweni Jamila Said Ali Mdana. Vavo uvo. Wantru baba. Wantru baba. Wami tsitsodjuwa wantru baba be mana wami tsi mntru baba. De wantru mama wao. Wo de ma dekman wa iswauti ya ngizi. Mesur simtumeni Mwezi Mungu na umia Mwezi Mungu. Serijiri zangina, riparane dzatu uvamodja. Mbuze ndrongo imba, natsomia. Awenda haraka haraka, mana usijua mba, halino anona na ketsi vani na libote langu vani sana natowe sauti ya tari. Tari lilo havi tsena? Hampanga hoho, tsoamba mba wami mama wa uwana pia. Wami mama wa zi équipe za boli. Wami mama wa zi association musicale. Wami mama wa zi association za tari. Vani leo, rahampanga hoho. Rabihe tari, wasi wajividza. Risaidie équipe yatru ya Rasini, wasi wamama wasaidizi, wa mahabaradza, wana watru pia. Vontsi wana watru warire wasukamba madzaru waswili, mana mwana tsi de walulo wa mdza, mwana de wahona wa mnyawe. Ndjema nazi wahundre wontsi wana. Vavo leo rija ripara mba introngo ile istawi. Vavo nsimia. Wananyangu ma musicienne, mana wami chanteuse, en même temps wami musicienne, wami clavieste, wamurema clavier, wantru nona harimwa zi miziki. Tali nilo vani mba vasani tsirende ha mtru wa dini na trongo tsi ngia swafi mngoni mwa idini. Ne tsalisha lidangadzo, mana dini kaya hubalidza hwangadza. De usijua mba wo mtru wa dini, usena harimwa lidangadzo, ha istara, ne adabu, na masta. Usijivinge mba vale lovo lo hunu, usenda ule ama usila hunu, wendo wadunge de ile tuta i, iwe ntsi vanu tsi vavu. Nsimia ya mafundi wa miziki walio harimwa i Mtsamdu, mana vanu risilangwa de shi Mtsamdu. Ritsanganyihe, raifanye ntrongo ile, mana vitsoja suku vani, mana zoja, vitsotsa sélection musicale. Vavo sélection ini, risijua mba leo risirenga mfano, harimwa itwa Makomori, mana ri ndjema mtru zihuvia zija de hahe kadimu. Risirenga harimwa i Nurul Watwani, risirenga harimwa i Nurul Jazairi, risirenga harimwa i Seful Watwani, risirenga harimwa i Shamsi Zamani. Zizo de zi orchestre zilio ha Mutsamudu, risirenga harimwa i Mabubalu Watwani. Vavo risijo fanye sélection musicale ile, rijue rilawe rayenyese mba wasi ujo tsanganyiha. Shi miziki tsi mpaka boli. Mana boli de vurengwao mtru Citadelle, vurengwa mtru Gombessa, vurengwa mtru Atlético, vurengwa mtru Rasini, vurengwa mtru Groupe Choc, vurengwa mtru Étoile d'Or, vurengwa mtru Ngazi, vurengwa mtru ze équipe za baki ho. Wafanya sélection ya football. Vani leo risenda mbio, rifanyiwa jo sélection musicale. De mana vavo nsimia izi orchestre za zijue mana ika mtru ana musicien wahe, au ana chanteur wahe, au ana chanteuse wahe, airiwa harimwa introngo ile kaura ifanya uvamodja vale. Vale ule kasija vale ne alawe harimwa ishama shahe, no. Ile asija vale rije ritsanganye, ritsanganyise ya mahaba. Mana mwana ntrongo le rimfanyo vale, ntrongo le rifanyo vale, ivungudza udélinquance. Isamdia vo zuzi, alhamdulillahi rabbil alamina. Shukran lillahi, min fadlillahi, min ni'matillahi. Yo de samedi mba iviri, karakia mba ula wana, karakia mba ula mbubwa mnyawe, karakia mba ula puha vanu, karakia mba ule afanya tabu. Mana risitsanganyiha be. Sijoke ndza tuvale te para 1h du matin, 2h du matin, wela vavo ntsindzi zungia, usizungu wa dendani, wendo ndo walali. Litari la ukuvani, rilipara nyumeni, falakini vwa mwana, karisi wavumbwa wontsi mana odi namjua wamta upara zile razini. Vwa mwana asitumpa swafi. Mantoro mamba ta interview ni, yatsongesa je nije vani, je rifanye, waede yani duburisha, anjidza na litari la usaidia équipe ya mpanga ukuvani. Djimwa ya leo de mwananya Shehi, wasimwira Shehi, mashuhuri, Monsieur Shukri, wa wantru wengi wasi wo mdjuwa hali dzina la Idrisa Ahmed Sheki. Natsupvendza munambie mwana unu, mwana aho wa mdza, unu mdjemaza aho, mana wakati mwindji wamonani harimwa mipango na ika malde, na ika matari, na ika waye uka harimwa wandru washangiriao. Ewa. Suala lo lindjivia swafi vwandisalo. Lisuala lo lindjivia. Lindjivia swafi lisuala. Ehe. Lisuala lo lindjivia swafi vwandisalo. Undisa mba mwana unu wangu de namdza, mwana unu mdjemazangu, mwana unu mwandzani wangu, mwana unu. Ukia feti kalima la handa undisa mwana. Unu mwana wangu namdza marimboni hangu vani. Wamtsede namira, be wamde namdza. Mana unu mwana rangu aka mwana mtiti. Ansiki mama. Ata atrende, ta apashia, ta aende na misafara yahe, na misomo yahe, na ntrongo zahe. Aregea vani. Ahiregea Ndzuani vani. Anzungua kabla karegea Ndzuani vani aka Maore vavo. Ne azungua telefoni yangu ta aipara, ta aniri, ta radisi, ta rifanya nyengi mana waye aka Maore. Amaore namtsa Ndzuani, nasi risifanya hazi vwamoja. Vavo mwana unu leo Mwezi Mungu amtsuhudza antamani yayo. Unu mwana iliyo mba alhamdulillahi rabbil alamina, Mwezi Mungu atsomdumisha, vwamoja na uwana wontsi pia, Mwezi Mungu atsombarikisha, vwamoja na uwana wontsi pia, Mwezi Mungu atsomtsedzezo sikomba de zintambishao, vwamoja na uwana wontsi pia, Mwezi Mungu ambe maesha maundra ya swiha na akili, na nguvu za mwili, na fikira djema, ata apare ya mavuna yahe ya uwana wahe. Mana unu mwana iliyo, amba we kasaidia tu de Mtsamduni. Nkino umona tu de Mtsamdu vani. De umwana unu harimwa Indzuani kamili, vontsi utsongia utsompara mba ana wa mama. Mana vwa bwena alodo moni hatru vavo rongolwa bwe Nkasu Swafwani. Wo de mahe, wo mahe. Bwe Nkasu Swafwani. Wo mahe wa we mwana uno arongolwa o Shukri, be Shukri no wantru wengi kawaiji. Wamjua uhali dzina la Sheikh Idrisi. Unu mwana, tsishindu huswifia, unu mwana, amba Mwezi Mungu djeli akodjaalia ripara wana wararu tu, mauri de waye, aja akamba waye de wanne, harimwa Imtsamdu yatru inu, basi Imtsamdu ini yatsobasauha. Unu mwana wahe momtsaha harimwa zidhikri avavo, wamomtsaha harimwa zimalde avavo, wamomtsaha harimwa malangadzo avavo. Unu mwana ikaomba Mwezi Mungu amumbu, arihentsi yayo, aritamani yayo, arivayo, na ivo arivayo. Wami tsimtsuhudza, tsimvahara, tsimsiki. Vontsi aenda una waikamba wami tsaka pwani. Vavo litari lini la leo. Inu wanona na kentsi vani tari la msaada lotulwa clé, lotulwa CD, be tsimwambia umwana wangu, amba ha mahaba yangu, na iwawe yaho, ha mahaba yangu, na inafsi yaho, ha imahaba yangu, na iroho yaho. Risivinga ishama shaho. Mana shama shinu shondo bia olitari lini leo. Wewe ndo président wa ishama shinu, wantru watsodjidisa mba. Dzina rinani dzesho rena? Shini shama shirongolwa mba Wajividza. Wajividza, naam, bweni mari vozuzi, rika haviri, mengoni mwa madjimbo ilio mara kuyalinda, riaki utsatsaruse, mana katwakolisha zimikro, sumurenga ri Mamadi Muli su shahidi, wantru wengi kawaka wakubali, beshera kutsai kama uzilishe bwe Ndridhwana jahedze urege, bwe Ndridhwana rege, ata ufano wantru watsopara, wakombe waka wengi falakin, rezo rarongoa, wa djimbo tsilo, bwe la usudza, djimbo lilo, vontsi liremwao, kasi mtru afanya utaraki. Kila mtru, yo kama urivu mtru wa nyunyi shitswani. Shwa ma titre de yo, besi shwa mwana kifu tsirende ha bwe la usudza. Na kausirehedza mwa kifu moja vavo, urive na promesa mame so ntsoka, utsolehedza, Vavo karitsoka washashi, hudja ridje rivoze, rituze de lidjimbo lo ufakati. Vani wawe, de lidjimbo linturo tu. Imana ya lubwela usudza. Le urongolwa amba: Sabu hulinda she maro ukodza, twamaya hikane kailemedza. Itsongo taure ya bwela husudza, kula avira one usheudza. La la la, la la la. Itsongo taufanyia bwela husudza, kula avira one usheudza. Sabu hulinda she maro ukodza, twamaya hikane kailemedza. Utsaha ujue de mana ya lubwela. Ya lubwela usudza. Vani wasi wantru mama. Leo, wau mwana wangu Nabili nsuhurenga amba wo de mtru baba. Riva na ahadi. Risondo parana dzatru étoile. Sinelewa. Be valo unambia amba nende nakentsi étoile ju vale, nihulinde. Tsilo kentsi étoile ju vale ta kula vira: Bweni Mar, habari zao? Bweni Mar, urende jeshi? Bweni Mar, basi vafu. Bweni Mar, vale wami tsifanyiha sawa na bwela husudza. Mana kula mtru endo matsahani. Aswilo, vavo kuka mawe. Shugushi vale la vavo mkirsili tanabahi. Kula aviro vale, aipara lubwele, akusudza bretila aipare likante kali. Vavo ide imana amba itsongo ta ufanyiha bwela husudza, kula avira une usheudza. Yo de imana uwo mtru avolwa rendez-vous, anda kentsi vano. Alinda ta. Be kula aviro vale jeje. Habari, na vizao. Wafete. Basi vavo, basi urendeni, iyo de imana ya lubwela husudza. Vavo nsambia. Nisitowa nyasia ya uwana wahu wangu, na libeya, na uwatiti. Amba mtru asikubali ambilwa amba enda ndo wakentsi vahanu, unilinde. Mana valo wakentsi vale kakula mtru atsoja ahurongodze na wawe mtru umoja da ambia ndo wakentsi vale umlinde. Vavo ufanyiha bwela husudza. Wende ta ujo bamie miri mengi. Webamia miri mengi ile utsolowa. Mana ula hurongodza buro ne, buro ne, buro, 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 buro. Ata vavo kwapara shintru, be ulowo. Vavo haumaliza émission, wanyu mkao mwahirongoa amba msija, mwari mwahatwarira na wantru wani mwawahentsi place vamoja, étoile ju, na aseri na akina mameswe sélection ya wazuzi wa miziki wa muji wa Mtsamdu. Katso rihentsi, be watsoja, ritsoja, lera do uyoyo, lera e rendez-vous, moja ipara la mairie, moja itsoka amba para ha Bindjo vani, amba risonana. Ile ridje riparane vavo. Nani tsari na vorzi émission. Bweni Mar Mahamdu, Bweni Mar Maslaha, na dentsena? Bweni Afia Zanfa. Bweni Afia Zanfa. Bweni Jamila Said Ali Mdama. Voilà, Bweni Jamila Said Ali Mdama. Wao de wakombe. Na misimu ya mafundi, waje, mana ka mafundi kawaja, wajaribishia, mana il faut wajaribishie. Mana vozi ntrongo ile mana yakana la data karakutsa yakoma, ni ze instruments kazitsina. Kedza tu vavo, ranga dzedza tu vavo, mana meso le combien? Le 30. Meso le 30, samedi. Ah, le 29, meso. Meso le 29, dimanche le 30. Hautumaini mba hurenga le 1er ata mpaka le 6, ritsoka na malangadzo mana ini de fête yatru, ralawa harimwa i urumwa, rilio na indépendance yatru, riangadzi ritarumu wenyewe, vavo risimia rike vwamoja rahangadzana na huzinana, Rambe na wana muzimba wemoja, waje na adabu, na mastaha, na kamba wasijua amba wasijua ngadza na ntru wahu, na mtru muvu na kao, weka vindze fijo. Waje rizine dzatru, rangadze dzatru, ripare lada ezi roho zatru ta imtsamdu yatru. Ibuze ike na sura yangina. Rilishe ya maumani, rilishe zinkondo, rilishe ule na ule kasparana, ule na ule kawafikana. Mwezi Mungu arijaanlie rafikana. Mwezi Mungu atowe mtsamdu harimwa taabu. Mwezi Mungu atowe ya maudziro yalo moni mwa mtsamdu. Ata rimuhimide Mwezi Mungu rimshukurie. Ata rione mba introngo ini wana watru wa iumbushu. Irivingia mavuna mema ha zibaraka za Mtrume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Naam, marahaba mengi, vavo mafundi we miziki, walde hale weka ekipe ya Mburu, kila mtru eka na lijweri lahe, valo mjivia, mwananya Saifillah, Jambazi. Kila wahinjidza ntrongo badi neka tsaijua de tija. Vavo meso hadhir, ra vavo rijweri tileshime, uvamoja na malezi memani, wa mamatru, ma technicien, musicien, vamoja na wantru baba, rile wantru wajua tsatsaruse zitrongo. Vavo tiamu na ronane twaliju harumwa dakika 5 vani. Ile rijweri tibari shuhuli ini. Wassalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.